Mǐ dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn ɖě ɖo gbǎví nukpɛ́nnɔ Mɛɖégbé TV tɔn kpɔ́n wɛ lě hwenu ɔ́. Mǐ zé tito ɖé ɖ'ayǐ, bɔ tito ɔ́ nɔ nyí fɛgbe, bɔ mǐ nɔ ɖɔ fáxó. Ée mi ko se fɛgbe ɔ́, fáxó wɛ. Bɔ cóbɔ mǐ ná bɛ́ ɔ́, mǐ ná dó gbe nú mɛ e ɖó zunkɔ́ tɔn bɔ é ji atán ɔ́, é nɔ nyí hunnɔgán Ɔláolúwa Gbɛsúvɛ́nyi Mɛɖégbé. É nyí hunnɔgán ɖé ɖo vodún Tlɔn Kpétoɖéká Aláfía mɛ, bɔ mǐ ɖo aláfíá byɔ́ ɖo gɔ̌n tɔn, ɖɔ fɛ́nú ná tíin n'i, ɖagbe ná tíin n'i, hwɛndo tɔn ɔ́, é ná lí dǒ. Papa Kunlé ná zé ɖó aga, bɔ mǐ wá fɛgbegbasá ɔ́, égbé mǐ ján ɖɔ xó dó cɛ́túráklɛ bɔ yɛkúmɛjiji. Bónú mǐ ka ɖɔ xó dó yɛkúmɛjiji ɔ́, è ɖɔ zǎn kú bɔ dodonɔ jí wǔ. Hwe jɛ ayǐ ɖo alǎngbá, alǎngbáví lɛ́ɛ ɖɔ kú wɛ. Bɔ fá yi ɖě kúnɔ yě zé hwe sɔ́ yi mɛ, kú ɖ'é mɛ, azɔn ɖ'é mɛ ǎ. Nyɛ kpódó Bokɔ́nɔ Aklasú Ganga kpó wɛ ɖo aɖisí mɛ fí. Bokɔ́nɔ, abɔ ɖó abɔ yi. Abɔ cícɛ. Ɖo amyɔ ce mɛ ɔ́, un mɔ Bokɔ́nɔ Adúngán. Bokɔ́nɔ Adúngán, abɔ ɖó abɔ yi o. Abɔ yi, abɔ cɛ. Mǐ ján ɖɔ xó égbé dó yɛkúmɛjiji. Énɛ́. Bokɔ́nɔ Aklasú. Un si ɔ́. Yɛkúmɛji. Cɛ́túráklɛ bɔ yɛkúmɛji. É ná cɛ ná we gbawó. Égbé sín azǎn ná nyí azǎn ɖagbe ná we. Amǐ. Bɔ yiyi ná nyɔ́, gǐgɔ́ ná nyɔ́. Amǐ. Mɛ e ɖo mǐ kpɔ́n xlán lɛ́ɛ, é ná cɛ ná ɖokpó ɖokpó yětɔn lɛ́ɛ. Amǐ. Ní yě zin, é ná mɔ kún d'é mɛ. Aláfíá kpó alubáríka kpó ná nyí yětɔn. Amǐ. Òkú sín awɔ̌ ná jɛ, awǔtu sín awɔ̌ ná jɛ ná yě. Amǐ. Fí ɖé kpékpé ɖé e te ɖo jlɛ̌ e mɛ, angɛ́li mǐtɔn, vodún mǐtɔn, nǔmɛsɛn mǐtɔn Benɛ́ɛ tɔn lɛ́ɛ kpó kpákpátá, yě ná yi kan bo yi sá ná yě. Amǐ. Hwɛ̌ kpó mǐ ná ɖɔ xó ɖó yɛkúmɛjiji, mǐ ná xo nǔ mlá ayǐhɔ́n lɔ hwɛ̌. Mǐ xo nǔ mlá dǔtɔ́ dunɔ lɛ́ɛ, mǐ xo nǔ mlá bokɔ́ ɖaxó lɛ́ɛ, mǐ xo nǔ mlá vodún nǔmɛsɛn mǐtɔn lɛ́ɛ, Dǔdú Ajalɛ́, Ogbɛjí Ogbo, Oyě Yɛlú, Ɔbatálá, Ɔxɔ Afín, Dovodún Fɛnɔ, mǐ kan xwé byɔ́. Mǐ kan xwé byɔ́ ná Lisa Agbajú, Agbajú Agbakɛkɛ, Atolású Kúkpo Hlɛjɛgɔ, Ògɔ́ Gíglánɔ xázun, Otokpo Kínní Vodún, Otɔɖi Gbagbanɔ Jáwo, xomɛ gǎn ɖó gǎn ɖó xomɛ ayitɔ́, akpiti jɛ jí bɔ hwe ma zé. Mǐ xo nǔ mlá Tlɔ́n Ekunmaní Kunɖé, e plapla bó ɖi, mǐ xo nǔ mlá ɛ, é ná cɛ bó fá bó nyɔ́, yiyi ná nyɔ́, gǐgɔ́ ná nyɔ́. Mǐ xo nǔ mlá Xɛviɔsu Agbonɛ́sú, Ozo Amlima Alɔmajɛwú, Awakawaka Sɔgbó Vodún, abɔɖúbɔ e ɖo avaɖó ná we. Mǐ xo nǔ mlá Gǔala Gbɛdɛ́, mǐ xo nǔ mlá Azɔnwánɔ, azɔn tɔn bɔ hǔn ma ɖɔ nú, bó gblé bɔ bǒnɔ ma nywɛ́, súnnu gbo atín bɔ zunmɛ hɔ́n, òwǎn gbidi azɔn gbidi, é ná cɛ ná ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ. Avaɖó ná Mɛklúnɔ Jedú, axɔ́lú gblagada nɔ kpé wɛkɛ́, axɔ́lú nukún kpé otogotɔ́, òká ɖaxó awe nusú ma hunnɔ, ajagbó he nɔ syɔ́ hom hom, axɔ́lú he nɔ hɛn nǔ ɖi awo hunza hunzin, Òfá Rɔ̌mila, agbeti ajanmánɔ lɛ́ɛ tɔn, tenɔglítɔ́ ɖo gǒdo ná dǒdówatɔ́ lɛ́ɛ, mɛkpíkpétɔ́ he nɔ kpíkpé azogódo ná nylǎwatɔ́, xomɛ kpódó gbonu kpó nywɛ́tɔ́, nǔklúnmɔ jɛ agɔngɔn nywɛ́tɔ́, lɛ̌blánɔyítɔ́ he nɔ hwlɛ́n vǐ étɔn lɛ́ɛ kpó sɔ́n nylǎdó mɛ, ɖɔmagblanɔ, axɔ́lú hwɛ́hwɛ́hwɛ tɔn, avaɖú tótótótó ná ɖo égbé, é ná cɛ, é ná fá, é ná nyɔ́. Ɖɛ ɖagbe mǐ byɔ́ ná hunnɔgán mǐtɔn Ɔláolúwa, é ná fá nɛ́. Amǐ. Fífá e nɔ tɔ́n sɔ́n Fá Rɔ̌mila sín zun mɛ é ná nɔ xá ɛ. Mǐ xo nǔ ná bokɔ́ ɖaxó lɛ́ɛ kpó, mɛ e d'é kɔn ɖo jlɛ̌ mɛ, mɛ e ma ka sɔ́ d'é kɔn lɛ́ɛ, mǐ xo nǔ ná yě mɛ kpó kpákpátá. Un xo mlá xwé lɔ, un xo mlá azɔn xwé lɔ. Ɖagbe ná nyí, to mǐtɔn mɛ ná fá, nkpá lɛ́ɛ kpó ná fá bó ná jɛ. Jǐkun fífá e nɔ ja sɔ́n Fá Rɔ̌mila sín zun mɛ, é ná ja ɖó jǐ nǔdídá lɛ́ɛ kpó jí. É ná fá bó nyɔ́, yiyi ná nyɔ́, gǐgɔ́ ná nyɔ́. Fá Rɔ̌mila bɔ ɖó bɔ e o. Yɛkúmɛji. É ɖo akpakica ma wǔ tɔ́ ló. É ɖɔ gbedózǐn ɖɛkun ná yi aga. É ɖɔ hwɛ jɛ nyí ɖo alangba tomɛ, alangba xɔ ɖɔ yě ní sɔ́ hwe ɖa ɖu. Òfá Rɔ̌mila kú lé d'é mɛ ǎ. É ɖɔ yě ní yi ɖɛ ɖu kpowun. É ɖɔ zǎn kú bɔ dodonɔ jí wǔ, akligbó ɖo kpágo, zǎn ɖé bú zɔ e nɔ ba. Adúngán, abɔ ɖó bɔ e o. Abɔ yi, abɔ cícɛ. É ná cɛ. Bokɔ́nɔ Adúngán. Kan xwé ce byɔ́. Fɛn towe mɛ kpɛɖé nɛ́, bokɔ́nɔ Aklasu yi nɛ́. É lɛ́ kpo nǔɖé bɔ mǐ hɛn mǐ ná gɔ́ ná? Ɖe kpɛɖé. Ɖo yɛkúmɛjí ɔ́ mɛ a? Ɖe kpɛɖé jɛ́n mǐ ná ylɔ́ énɛ́ ɖɔ dódó din. É yi é mɛ tawun mi. É yi é mɛ. Nǔgbó wɛ, nǔ ɖé kpékpé nyɔ́watɔ́ ɖé ná jɛ avǎ ján wɛ, wɛ kpó jɛ nǔɖé wa jí. Bé mǐ nǔgbó wɛ avǎ lɔ jí jɛ́n mǐ ná bɛ́ sɔ́n, wɛ kpó lɔ sɔgán kɛ nu ɖo nǔɖé kpékpé go. Mǐ nya bɔ̌ɖu, bó nya bɔ̌yɛ, bó nya bɔ̌jɛ, bó kɔ́ lɔ̌n tɔn lɛ́ɛ kpó kpátákpátá kplé ɖó kɔ yětɔn bó nyí ɖokpó, mǐ kan xwé byɔ́ ná yě mɛ ɖokpó ɖokpó, jǐsámɛ bokɔ́, ogɔngɔn bokɔ́, otɔ bokɔ́, olɔ̌n bokɔ́, abikobi bokɔ́ lɛ́ɛ kpó kpátákpátá, mǐ kan xwé byɔ́. Mǐ lɛ́ɛ ma nyí awo ɖé, ɖó awonɔ lɛ́ɛ gbɛ́ kpo godo. Amɔ̌ wɛn kpɛɖé ɖě mǐ nɔ se nú yětɔn wɛ mǐ ná sá nǔ gbɔn é go, bɔ mǐ nyɔ́ ba yi, yě ní gbɔ ní cɛ. Mǐ ma zɔ́n nyɔ́ ba yi, yě ní sá gbɔ ní cɛ. Ɖó yě wɛ ɖɔ ná mǐ ní ba yi. Énɛ́ wútu wɛ mǐ ɖó xo nǔ mlá tolí, tokiti, toyízan, tolɛ́gba, vodún ɖě tɔxwé, ɖě ɖo zunxwé, ɖě ɖo sókan lɛ́ɛ mɛ, ɖě kɔ́ta gbodi lɛ́ɛ mɛ, ɖě ayǒgbó cɛcɛ jí. Azagun lǒko, mǐ jɛ avǎ gbídígbídí bó xo nǔ mlá omɛ énɛ́ lɛ́ɛ kpó, bó ɖɔ ìbà akɔ́ɖátín ɖátiɛ lǒɖiɖéwé, ìbà àṣẹ̀dátín tɛ̀tiɛ nílɛ̀ kpɛkpɛ. Ìbà Elédùmarè, ìbà Elédùmarè, ìbà Elédùmarè. Ìbà Elédùmarè, ìbà Elédùmarè, ìbà Elédùmarè. Ìbà ẹ̀yin ìyá mi òṣòròǹgà, ẹ̀yin olókìkí òru, apẹran má há igún, atoríjapá àtẹ̀dọ̀jọ kan, àti ìdíjẹ òróǹro. Ẹyẹ aké gánrán àgbọ̀ kẹ́kẹ́ lórí ìrókò mọ́yé orúkọ ẹlẹ́sẹ̀ ìró, ẹyẹ abapá hẹ́ ẹlẹ́sẹ̀ ìró, ẹyẹ abidẹ lẹ́nu wáko wáko. Ẹ̀yin máa ní igún tí ń gún ọmọ ẹja nínú omi, ọ̀yànyán gàǹgà tí ń gún ọmọ ọkàn lódò. Ẹyẹ aké kakanka wọ̀lú àbúrè kakanka, agbé orí ìrókò ké kakanka kakanka. Afíjó ẹlẹ́yẹ tó ń fagbádá ńlá jẹran ẹbọ, afínjó àdàbà tó ń jẹbọ láàrin ìgbẹ́. Àwọn iná ń jó ògiri òsá, iná yẹ̀yẹ̀ ògiri yẹ̀yẹ̀. Kábíyèsí, mo ṣèbà o. Mo mọ̀ wípé ẹ̀yin ni igba erírí tó ń fi eyín lu eyín woroworo, ọmọ pérégedé o pérégedé. Ẹ̀yin náà ni igba ẹfọ̀nrí tó ń fi ìwò lùwò, ọmọ gbọ́nrangandán gbọ́nrangandán. Ẹ̀yin náà ni igba òkèrèdí tó ń fi fò janpi janpi, adá orúkọ akọ dandan ni ká fi dá lálẹ́ o. Mo ṣèbà o. Ògún só lẹ́ngẹ́lẹ́ngẹ́ tó dorí kodò tí ò já, ìlú gbẹ̀nù tó dorí kọlẹ̀ tí ò wá mi gbururu. Ìbà lọ́wọ́ dúndún tí ń dún bí eégún, ọ̀lọ̀lọ̀ tí ń lọ̀ wòrò. Ìbà lọ́wọ́ ọ̀run, ìbà lọ́wọ́ ọ̀nà, ọmọ òṣòro bíro, ìbà lọ́wọ́ ayé. Kí ìbà tiwa ṣẹ báyìí o. Nǔ ɖé kpékpé ɖé mǐ ná ɖě go mǐ ná ba yi ɖo fí, ɖagbe jɛ́n ná nyí. Dó ná ɖagbe ná tɔ́n d'é mɛ. Mɛ ɖě ná kpɔ́n mǐ bó ná mɔ lɛ́ɛ kpó kpákpátá, fí e mǐ ɖɔ jɛ yě ná se zɛ fí lɔ go. Mɛ e ɖó xwé lɔ, bó ɖó azɔn xwé lɔ, bó ɖɔ mǐ yɔkpɔ́ lɛ́ɛ mǐ ní yá kɛ nǔ ɖó xó lɔ go kpó émí kpó, ɖagbe ná tíin n'i, ká ná ɖó gǒ ná jijɔ́ n'i. Xwé mɛ ɖě kpékpé tɔn ma ná hun myɔ o. Togán ɖě ɖo to lɔ jí é, ɖagbe ná tíin n'i. Ɖagbe ná tíin ná mɛ e kpó é kpó azɔn wa lɛ́ɛ kpó. Zě ɖó aga ná mɛ ɖokpó ɖokpó tɔn. Un ma ná ba yi hwedégo wá. Zě ɖó aga ná mɛ ɖokpó ɖokpó tɔn. Mǐ xo nǔ mlá hǒ káblí kojo hunví ɖokpó agida we, olówó rí bí aláṣọ rí kpɔn. Oní wínníwínní lójú orogún, èjì wọ̀lọ̀ lójú ìyẹ́, àbábí àbáyọ̀, àbábí kísí, àbábí kése, mǐ jɛ avǎ nú yě dódódódó. Bó wá xo nǔ mlá do kpɔlí 651 lɛ́ɛ kpó kpátákpátá. Mǐ jɛ avǎ nú yě. Professeur ce ɖaxó Ifákɔya Damúsá Kazmí, mǐ xo mlá mɛ énɛ́ lɛ́ɛ. Bokɔ́nɔ ce, awonɔ ce tonɔ, tona alɔyá énɛ́ lɛ́ɛ, bo agbo ɖé lɛ́ɛ, mɛ énɛ́ lɛ́ɛ kpó mǐ sá xo mlá mɛ lɔ sɔ́ ná ŋɔn mɛ, yě ní sá sɔ́ kɛ mǐ ján wɛ, bó ná ɖó jɛ onú e jí. Nǔgbó wɛ, ɖo cɛ́túlá cɛ́klɛvɔ sín acɛ mɛ, wuli ofó agbǎngǐ asɔbíɖíre. Aklan yɛkú, ablabídí yɛkú, túlá gasá gúdá flígbe, nɛ́ flí nyinakan ɖé d'é mɛ lɛ́ɛ kpó sɛ, bɔ ɖagbe lɔ ní mǐtɔn. Bé mǐ ná kɛ nu ɖó yɛkú mɛ jiji. Yɛkú mɛ ji. É ɖɔ zǎn wɛ kú bɔ dodo mɛ ɖó jí awǔ. Aklibo ɖo kpágo. É ɖɔ agǒ ka ɖo atín wú ma hu atín nɛ́, agǒ ɖo kan wú ma hu kan. É ɖɔ kpakaja ma hu tɔ ló. É ɖɔ nyí zǎn sín nǔɖé bú gbeɖé kpɔ́n zo wɛ nɔ ba. É ɖɔ zǎn mlɔ kú bɔ yɔkpɔ́vú sín nukún nɔ mɔ nǔ jɛ avɔ yǔ mɛ nɛ́. É ɖɔ hwe jɛ ayǐ jɛ alǎngbá tomɛ nǔgbó wɛ. Bɔ Alangbaklúnɔ sín vǐ lɛ́ɛ, yě ɖɔ Jekú ɖíe wá to mɛ, kú sɔ́ lɛ́ kɔ wá mɔ̌, é ɖɔ wɛ fá Jekú ɖɔ ayǐ ɖɔ yǒ kú ma sɔ́ d'é mɛ ba nɛ́. É ɖɔ yě ní wlé hwe bó ɖa ɛ, bó ɖu i. É ɖɔ nyí gbe dó zǐn gbeɖé, ɖɛkun wɛ nɔ yi aga. Ɖɛkun mɛ kpó tɔn ná yi aga. Zé ɖó aga ná nyí mǐtɔn. Mǐ ɖɔ mɔ̌ bó nya bɔ, bó nya bɔ, bó nya bɔ cɛ ɖo Yɛkúmɛjí mɛ. Yɛkúmɛjí mɛ nɛ́. Mɔ̌ wɛ n'i. É ɖɔ kú ɖé ɖ'é mɛ ǎ e, hwɛ ja é ɖo Alangba. Nǔgbó wɛ mǐ, yě ké ɖɔ mɔ̌ wǒ ké han nǔgbó. Owɔ gbe nyɛtɔn ɖé ma ka nyɔ́ han káká mɔ̌ ná tɛ́nkpɔ́n ɖé go. Hwɛ ja é ɖo Alangba to mɛ, kú ɖé ɖ'é mɛ ǎ, kpɔ́n hwe ɖa ɖu wɛ. Kú ɖé ɖ'é mɛ ǎ e, kpɔ́n kú ɖé ɖ'é mɛ ǎ mɛ, kú ɖé ɖ'é mɛ ǎ, hwe ɖa ɖu wɛ. Hwɛ ja é ɖo Alangba, kú ɖé ɖ'é mɛ ǎ, hwe ɖa. Agbogli. Éɖɛ́, bokɔ́nɔ Aglazu. Abɔɖúbɔ e. Bɔ ná kan nǔ ɖokpó byɔ́ we din. È ɖɔ hwɛ ja é ɖo Alangba. Kú ɖé ɖ'é mɛ ǎ. Nǔ e wa mǐ ɖe ɖo fí ɔ́ bǐ din ɔ́, kú ɖ'é mɛ mǐ ǎ, azɔn ɖ'é mɛ mǐ ǎ, ɖagbe jɛ́n ná nyí tɛgbɛ. Acɛ. Ɖó vodúntó mɛ ɔ́, fífá wɛ nɔ mɔ. Mǐ ka lɛ́ ɖo fá kɔn, fá wɛ mǐ ná xo mlá, bó ná mɔ fífá. Ayǐhɔ́n gbɛ ɔ́ ka ná dó acɛ jí. Tan ɖě tɛ́ ka se ɖo fínɛ́? É ná cɛ ná we gba o. Bɔ fífá e nɔ tɔ́n sɔ́n kpɔlílɔ sín zun mɛ, é ná nɔ kpó jɛ kpó. Bɔ ní Yɛkúmɛjí é ná tá myɔgbán étɔn bɔ nǔ e ɖo zǐnvlu mɛ lɛ́ɛ kpókplɛ́ kpó mǐ ná mɔ nukúnnú jɛ é go. Amǐ, acɛ. Bɔ yiyi ná nyɔ́, gǐgɔ́ ná nyɔ́. Acɛ. To mǐtɔn ma nɔ zǐnvlu mɛ. Acɛ. Kɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ ma nɔ zǐnvlu mɛ. Acɛ. Xwé mǐtɔn lɛ́ɛ gbe ma nɔ zǐnvlu mɛ. Acɛ. Ovǐ kpó asi kpó ma nɔ zǐnvlu mɛ. Acɛ o, acɛ. Nǔɖé ma nɔ zǐnvlu mɛ ɖó wa mǐ wa. Acɛ o. Akpakica Mawu tɔ́ ló. Étɛ́ ɖɔ é ka te ɖó mɔ̌? É ɖɔ nyí mi tɛ jɛ awútu káká káká káká, é ma ná kú. Yɛkúmɛjí wɛ mɔ̌ ɖɔ ga. Wɛ kan ná olǒ ajakpá. Olǒ. Odo énɛ́ wɛ kan ná lǒ. Lě lǒ jɔ wá gbɛ mɛ, é ma ɖó fló ɖé kpékpé ɖo awútu. Agbasa étɔn é mlɛ́ bó wé plánplánplánplán ɖi ɖě alǎ wéwé te, bɔ alɔ nɔ gbɔn é go ganjí. É ka ɖo tɔ xwé dɔ̌n káká bɔ hweví ɖě ɖo tɔ xwé dɔ̌n lɛ́ɛ, yě wá yi ɖó mɔ nǔɖuɖu. É mɛ lé fɔ́n, é ná jɛ, é ná yi é de, bó ná yi kán agbasa ɖu nɛ́. É ná jɛ é de, bó ná yi kán agbasa ɖu nɛ́. Á, olǒ wá kpɔ́n káká bó wá ɖɔ: "Pé gbɛ e mɛ jɛ́n mì ná nɔ, bɔ nǔɖé lɛ́ dó émí lɛ́ɛ kpó, yě lɛ́ɛ ná yi émí ɖó mɔ nǔɖuɖu wɛ a?" Bɔ ɖě lǒ kpɔ́n káká káká, lǒ ɖɔ nɛ̌ mì ná ba yi gbɔn din? Bɔ é wá zé kwɛ́ étɔn fɔlé, bó wá dó mɔ̌ nú awǒnɔ lɛ́ɛ, tlɔ́ kwɛ́ lɔ́ bó dó mɔ̌ nú awǒnɔ lɛ́ɛ. Bɔ é yi awǒnɔ xwé, bɔ yě tɛ́ fá, yě va fá bó kan fá nɛ́. Yě mɔ Yɛkúmɛjí, yě ɖo Akpakica Mawu tɔ́ ɖó, nyí gbe dó zǐn, ɖɛkun ná yi aga. A, ɖě bokɔ́nɔ sa gbe mɔ̌hunkɔtɔn nɛ́, é ɖɔ bɔ nɛ̌ mì ná ba yi gbɔn ya? Ɖě mì nɔ flɛ́n bo gán ya, bokɔ́nɔ ɖo avɔ é ná sán, bokɔ́nɔ nyi avɔ sán lɛ́ɛ nɛ́, bokɔ́nɔ nɛ zɛ̌n, gbɔ̌, nǔɖé e è nɔ yí lɛ́ɛ bó nɛ atínfló ɖě tlí ganjí ɖó avɔ lɔ́ mɛ nɛ́, bó ɖɔ ní sán avɔ e, nyí sán avɔ lɔ́, é ná mɔ éɖée mɛ yi jí, hweví ɖé kpékpé ma sɛkpɔ́ ɛ ba. Bɔ avɔsánnu lɛ́ɛ sɔgbe, è bɛ́ avɔsánnu lɛ́ɛ wá bokɔ́nɔ xwé wɛ è dó yɛ é jí nɛ́. Ɖě è dó yɛ é jí nɛ́, è wǎ ɖɔ mɔ̌ lɔ, nyí jɛ xwé gbe, ní bo zé zɛ̌n lɔ́ ɖó xɔgódo yětɔn, blɔn ba sin lɔ́ blɔn cɔ́, blɔn ba sin lɔ́ blɔn lɛ, blɔn ba sin lɔ́ blɔn lɛ. É ɖo sin lɔ́ lɛ mɔ̌ káká káká, wɔ ɖě sín agbasa ɖiɖi, bɔ hweví lɛ́ɛ yi ɖó mɔ nǔɖuɖu ɖ'ayǐ. É ɖo sin lɔ́ lɛ mɔ̌ káká káká, bɔ avɔ lɔ́ ɖě avɔ jɛ dida gbé lě, agbasa étɔn lɛ́ɛ kpó kpákpáɖá, é wá lɛ́ zɔn atínfló. É lɛ́ zɔn atínfló bɔ alɔ ma gán gbɔn awútu nɛ́ lě, nyí alɔ gbɔn awútu nɛ́ lě, bé alɔ mɛ lɔ́ jɛ́n ná hɛn alɔ éɖée tɔn gblé. Bɔ é gɔ̌ byɔ́ tɔ mɛ, é gɔ̌ byɔ́ tɔ mɛ, hweví lɛ́ɛ á mɔ ɛ. Bó sɔ́ vɛ́ mɔ lɔ ɖě te ɖ'ayǐ bɔ mǐ yi ɖó mɔ nǔɖuɖu. Wɔ̌ kpó nǔsɔ́nú kpó ɖě te ɖ'ayǐ wɛ mǐ yi ɖó mɔ mɔ̌, bé mɔ̌ é gbɛ́ te sín. Nyí mɛ ɖé jɛ, nyí hweví ɖé jɛ é kɔn lě, awɔ̌n étɔn nɔ gblé. Nyí hweví ɖé jɛ é kɔn lě, awɔ̌n étɔn nɔ gblé, awɔ̌n étɔn nɔ jɛ hun ja. Yě mɔ káká káká bɔ yě hwlán olǒ ɖo tɔ mɛ, bɔ olǒ wá mɔ vivo é sí. Gbe énɛ́ gbe wɛ hweví lɛ́ɛ kpákpátá yě hwlán lǒ ɖo tɔ xwé, bɔ yě mɔ sɔ́ dó tukla lǒ ba. A nǎ se mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ mɔ ɖɔ hweví ɖě nyi agbo jɛ lǒ jí, hweví énɛ́ é mlɔ́ gán ɖo tɔ xwé. Un ɖɔ mɔ̌ nya bɔ ɖó. Abɔ ya bo jijɛ. Abɔ ya bo jijɛ. Bokɔ́nɔ Adugán. Gǎnxwé ce byɔ́. Fɛn towe mɛ ɖokpó nɛ́ bokɔ́nɔ Aklasu yi nɛ́. Ayi mɔ ká bɔ ká bɔ ká bɔ aviɛ mɛ. É ɖɔ kú ɖé mɛ, azɔn ɖé mɛ ǎ mɛ. É ɖɔ mɔ̌ nǔgbó we. Ɖokpó kán lɛ́ gɔ̌n towe a? Tan ma hán ɖo fɛn towe mɛ ɖo mɛxó lɛ́ɛ dě nɛ́. Ayixa ce jɛ ɖ'é jí be. Mi mɔ mɛ ce lɛ́ɛ, ɖěe gbɛ nɔ ɖó dó agbɛ tɔn, é dá nǔ lɔ lě, asú ɖé, asi ɖé wɛ é dá nǔ tɔn lɛ́ɛ kpo ɖo fɛn towe mɛ. Odu ɖaxó kpabliba ɖokpó sín jí wɛ mǐ jɛ din, ɖó du énɛ́ lɔ wɛ kpa acɛ ná nǔ e ɖo zǐnvǔ mɛ lɛ́ɛ kpó, nǔ e nukún ma mɔ lɛ́ɛ kpó. Yɛkúmɛjí ɔ́ nɛ́. Wú lɔ wɛ. A mɔ yɛkúmɛjí ɖě fí e bɔ mǐ nya bɔ̌ wú n'i bó sɔn sin n'i bó sɔn ahan n'i nɛ́. Nǔ ɖě singǎn hɛn, klé ma singǎn hɛn. Wú wɛ zɔ́n bɔ mɛxó lɛ́ɛ kpɔ́n káká bó ɖɔ ozǎn jɛ mɛ ɖo akpá ɖé xwé hú gǎn klé. Ná yɛkúmɛjí énɛ́. Yɛkúmɛjí ɖě mɔ a te nɛ́, iya ɖaxó ɖokpó n'i mɔ a te flɛ́n nɛ́, klé ɖě a ɖo iya ɖaxó iya lɛ́ɛ tɔn wɛ flɛ́n. É wɛ fí. Mǎmá e mɛ nǔ lɛ́ɛ kpó jɔ sɔ́n lɛ́ɛ mɛ wɛ flɛ́n. Mǐ nya bɔ ɖó. Nyɛ kpó yɛ kpó mɛ gǎn hɛn fí ɖó xomɛ bo jí nɛ́. Gbeɖé. Bokɔ́nɔ Aklasu. Nya bɔ ɖó. Nǔ e yɛkúmɛjí singǎn hɛn lɛ́ɛ ɖě lɛ́ɛ n'i. Bó jɛ adɔkun ganjí, bó sɔ́ ɖu axɔ́lú ganjí. Nyí nǔ ɖo nǔ tɛnmɛ, mǎmá mǐtɔn lɛ́ɛ, iya mǐtɔn lɛ́ɛ, nyɔ̌nusi mǐtɔn lɛ́ɛ wú wɛ ná kpa acɛ ná mǐ ɖo ayǐ mɔ. Yɛkúmɛjí lɔ mɛ ján wɛ xó lɔ lě mɔ̌ te káká bɔ yě ɖó wá hwé tɛn énɛ́ lɔ mɛ ǎ, mǐ lɛ́ɛ ɔ́ sú gabi. Ɖo kléwún mɛ, yɛkúmɛjí ɖě mǐ mɔ énɛ́, okúxɔ́lú, mɛ e kpa acɛ ná kú wú sín asi wɛ, bɔ mǐ se ɖo ofɛn towe mɛ. Ma ɖó ete ǎ mɔ. Ɖó ete ǎ. Xó ɖě ɖɔ a ɖe din, é ján cí ɖɔ é flín mǐ nǔ ɖokpó bɔ ná kanbyɔ́ we. Mɛ ma wɔn fí ɖé a ɖe ɔ́. Ayo ma wɔn nɛ́. A ɖɔ yě wá hwé tɛnmɛ ná mǐ bɔ mǐ dó wá jɛ dě. Donc ɖěe mǐ ko bló wá yi ɔ́, cɛ́tɔ́ akɛ bɔ gběmɛjí ɔ́, yědɛɛ wɛ ɖu gǎn nú mǐ ɖ'ayǐ hwɛ̌ cóbɔ gběmɛjí ɔ́ wá ɖu gǎn. Mɔ̌ wɛ ɖó mɔ̌ wɛ xó lɔ tito lɔ wá ɖo nǔ wɛ zɔ́n bɔ a nya byɔ́ bokɔ́ xwé ɖo bokɔ́ vǎvánɔ lɛ́ɛ sín agba jí, yɛkúmɛjí lɔ wɛ nɔ jɛ nukɔn. Yě lɛ́ɛ ma yě gblɔ jɛ́n nɔ jɛ nukɔn. Xó énɛ́ ɔ́, é ɖo akpá ɖěvo xwé. Ɖó Ofá tomɛ lɔ, é tíin ɖěe wěxɔmɛ wěxɔmɛ, mɛ ɖokpó ɖokpó ɖo classe classe classe. Ɛhɛn. Donc kɛ́gbɛɖetɔ́ wɛ a zé gběmɛjí ɔ́ ɖó nukɔn. Xó lɔ é dɛ dó wá byɔ́ wegɔ́ mɛ. Xó wɛ jɛ flɛ́n lɛ́ɛ kú. É ɖo fínɛ́. Mǐ yó yi nukɔn mɛ. Mǐ ná ɖo ɖiɖe mǐɖée lɛ́ɛ ayi ɖo jí. É ná cɛ. Bɔ mǐ ɖo xó mǐtɔn ɖɔ ɖ'ayǐ. Bɔ yɛkúmɛjí lɔ, okúxɔ́lú sín asi kpákpá wɛ. Bɔ gbɛdótɔ́ dó nǔ étɔn bó ɖɔ mɛ ɖokpó ɖokpó ní nɔ tɛn étɔn mɛ, tɛn étɔn mɛ. Bɔ yě lɛ́ɛ yě kpa acɛ ná kú tomɛ. Ɖo fí e zǐnvlu gɔ́ngɔ́n lɛ́ɛ te wɛ yě lɛ́ɛ kpa acɛ bló nɔ dɔn yětɔn nɔ ba yi fǎjí yětɔn bɔ nǔɖé ma xwedó yě. Mɛ e sɔ́ ɖo gbɛ tomɛ lɛ́ɛ yě sɔ́ ɖo gbɛ to yětɔn mɛ, bɔ nǔɖé ma sɔ́ xwedó yě. Yɛkúmɛjí, a ma nyí ɖɔ nyɔ̌nusi lɛ́ɛ, nǔɖé mlɔ kpé yě kanflán. Yě yi yɛkúmɛjí a kpɔ́n káká ɔ́, é ma ba yi nǔɖé kpékpé bɔ gbɛ lɔ wá gbɛ́ ɖó é mɛ mɔ̌, nǔ lɛ́ɛ kpó tlɔlɔ mɔ̌, é mɔ nyɔ́ ná nyɔ̌nu. É ɖɔ émí ná ɖi sa gbɛ tomɛ. Asú étɔn ɖɔ mɛ tɛ́ sɔ́ jɛ yi wa dɔn kú tomɛ fí ma kpé yɛ wɛ. Nɔ fí bɔ. Gblagada e tɛn é ma kpé we. É ɖɔ ma é kpé mɛ ǎ, é ma ka émí ná yi ɖi sa bó ná gbɛ́ yi kpɔ́n nǔ e nɔ jɔ gbɛ tomɛ. Yě nǔ lɔ ɖɔ káká é wá jɛ gbe ɖokpó. Agbɔ kpé papa papa gbɔ ɖɔ nyɔ́. Amɔ̌ nya yi, yě ya wǔ lɛ́ kɔ agodo. Yɛkúmɛjí dó ma sɔ́ nǔgbó bó wá, bó byɔ́ gbɛ tomɛ wá mɔ ɖɔ gbɛ tomɛ ɔ́ zɔ́ víví. É víví lɔ bɔ é ma sɔ́ jló ná lɛ́ kɔ yi xwé gbe ba, bɔ tɔn gbɛ tomɛ lɔ sɔ́ wá nyɔ́ n'i kpéte. Asú ɔ́ ɖo kpínkpɔ́n káká é ɖɔ étɛ́ ba yi mɛ lɛ́ɛ ka ɖe. Gbɛ tomɛ xɔ́lú ko mɔ nyɔ̌nu bɔ ó víví n'i bó yí jǒnɔ. Wɛ jǎnta ɖi ɛ, é ɖó sɔ́ nǔ bó ɖó ɖɔ to ɖé mɛ asi émítɔn gbɔn. É yi ɔ́. Émí ná yi din. Émí ná yi din. Ɖěe wá a ka nyɔ́ ɖɔ mɔ̌ ɖɔ kú ɔ́, é ma ɖó ani ani. Ɖěe mɛ ɖé kpékpé ɖě mɔ é nɔ gblá wɛ. Mɛ e bɔ kú byɔ́ to mɛ. Yě jɛ nǔ jí bo yi bɔ fítɛ́ wɛ Madame Ozuya hɔn bó tɔn bó ɖɔ wá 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 da we kó tó mɔ kpé. Nɔ nǔ ɔ́ do wɛ kó ɖe. Ɔ nǔ ɔ́ ko ɖo. Mɛ ɖé mɔ ɖó alɔ mɛ ɖé sín asi wú. Nga hwe lɛ́ɛ kpó, wě gbakún towe yě ná hwe, zě afɔkpa towe yě ná hwe, zě awu towe jó yě ná hwe. Amɔ̌ nyɔ̌nu. Nya xwlé kpɔ́n. Be fí ɖé kú byɔ́ to mɛ, janta byɔ́ to mɛ te ní. Jɛ nǔ hu jí ɖé ɔ́. Jɛ nǔ hu jí. Ma mi tɛ ná kú ɖ'ayǐ a. Bɔ bléblé Madame Osu e ya awu tɔn bó ɖɔ wá wá dawe bi. Un tɛ gbesisɔ mɛ. Tɔ mi ná yi xwé, é ya zɔn mi xwé. Kú xɔ ló kpɔ́n kákáká é ɖɔ fí ɖé é mɔ hu jɛ, fí ɖé mi jí jló jɛ. Yě ba mi ba wú. É ma ga é ɖɔ ní sa jɔ ní ɖó suúlu. Ati tomɛ xɔ́lú, ati nǔɖé gbé mɛ kpó hɔn bɛ bo ɖo. É wá kpɔ́n é ɖɔ nyɔ, mi ná ɖe fí émítɔn ɖé lɛ́ɛ hlán. Xó wɛ mi jló, xó wɛ mi kanbyɔ́ mɔ. Xó wɛ mi kanbyɔ́ bɔ yě xó ɖɔ mi ɔ́ sɔ́ yí ayixa bo ɖo xó lɔ mɛ. Ganjí. É ɖe vǐ étɔn lɛ́ɛ ɖó to lɔ jí. Hwe énɛ́ nu, mɛ ɖé mɛ ɖu hweví ma tíin. Bɔ hweví lɛ́ɛ byɔ́ to lɔ mɛ, bɔ azɔn ɖé yě tɔ́ zɔn yě, yě jɛ wiwa jí. É yi cóbɔ kú lɔ kpo nǔ hu ján wɛ. Azɔn byɔ́ to mɛ, to ma sɔ́ yi nukɔn ba. Na wɛ xó e ɔ́ ɖo ná yi gbɔn ɖó lě. Mi ka ko zé nyɔ̌nu jó ná mɛ, étɛ́ dódó e kú bo ná mi tán bo. Axɔ́lú tamɛ tɔn wú. É ma sɔ́ kú ɔ́ ma tɛ sɔ́ vɔ́ nyɔ́ ɖě ná ba yi gbɔn ba. Ayixa tɔn ma sɔ́ yi fá jí. Ɖɛkpɛvú lɛ́ɛ ɖíe wá kplé ɖo to mɛ yi. Bó wá kpɔ́n xó lɔ káká. Mǐ amlɛ ba yi bɔ nǔ e ná mɛ hu zɔ lé ǎ. É ma ga nɔ mɔ̌ bo nyɔ́ mi nɛ́. Yě zɔn mɔ̌ bó yi zɔn bó yi axɔ́lú de bó ɖɔ axɔ́lú wá bó. Nǎ mǐ ka mǐ ná nǔ lɔ kpɔ́n ná cí gbɔn lé ǎ. Axɔ́lú ná mi mɔ mǐ ná ba yi ɖo. Mǐ lɛ́ɛ mǐ ɖɛkpɛvú lɛ́ɛ, mǐ ɖo gbesisɔ mɛ bó ná jɔ kwɛ́. Ylɔ́ bokɔ́nɔ ná ní kpɔ́n du ɖé kpékpé ɖé ná tɔ́n mǐ ná sán. Du ɖé kpékpé ɖé ná tɔ́n mǐ ná sán. Fí ɖé axɔ́lú ɔ́ sú sín ayixa wá mɔ nǔ te n'i. Nukún tɔn hun lɔ. Bɔ é ɖɔ nǔgbó wɛ, mɛxó lɛ́ɛ yě kplé, yě sɛ ta kplé kpɔ́, eya yě kpɔ́n bokɔ́nɔ ɖé, bó cán bokɔ́nɔ lɛ́ɛ, bokɔ́nɔ lɛ́ɛ kplé. É bɔ yě yi fa to mɛ. Kplé yi jí jɛ adogbɛ gbé. É ɖɔ hǎn, mɛ élɔ́ sɔ́ lɛ́ kɔ a? É kú mɛ jɛ gbé jɛ sɔ́ wá nú yɛ dɔn xó wá. É ɖɔ émí lɛ́ɛ ɖě dɛn xó lɔ wá lɔ, émí lɛ́ɛ ɖokpó lɔ é ná sɔ́ vɔ́ nya jú xó lɔ. É ɖɔ nya jú i. É kú mɛ jí lɔ wá ɖɔ mɔ̌ ɖɔ avɔ̌go e ná hɛn bo sán. Avɔ ɖé yě ka ná sán lɔ, yě ní nywɛ́ ɖɔ mɛxó ɖokpó ɖo to lɔ mɛ mɔ, bɔ mɛxó ɖokpó énɛ́ lɔ géé lɔ. Wú sí wɛ problème lɔ lɛ́ɛ kpó, yě tlɔ́n bo yi wá bɔ wǎ xlá lɔ lɛ́ɛ kpó ɖo to lɔ ɖó. Xó énɛ́ lɔ ján wɛ yě ɖó ná ɖe sɔ́n to mɛ, to lɔ nɔ yi. Mɛxó lɛ́ɛ jɛ yě ɖe kpɔ́n jí. Yɛ wɛ a? Nyɛ wɛ a? Mɛ̌nu wɛ? Axɔ́lú é bɛ́ sɔ́n éɖée jí bó dó kɔ ɖó. Ɖě bokɔ́nɔ wá bo xó ɖɔ lɛ́ɛ kpó kpókplɛ́ kpó víví. Amɔ̌ ɖě ɖɔ mɛxó ɖokpó, hǎn. Tomɛxɔ́lú wá ɖɔ yɔkpɔ́ lɛ́ɛ, mi mɔ nǔ e dɔn gbé, nǔ e dɔn ɖó to jí gbé mi ja. Mi mɔ nǔ e mi jí. É nyɔ́, mi ɔ́ sú kpɔ́n mi nɔ mɛxó lɔ bo ɖe miɖée lɛ́ɛ cɛ́ncɛ́n bo. Axɔ́lú ɖɔ mɔ̌ bo gblé xomɛ, bokɔ́nɔ é wa dɛ̌dɛ̌ bo xa afɔ étɔn, bo gbɔ bo yi. Bɔ to lɔ sɔ́ cí mɔ̌. Bɔ kú ɖo nǔ hu wɛ. Kú gbɛ sɔ́ gbe nǔ hu. Azɔn bo gbé jɛ. Mɛ e mɔ xo ma vǐ jǐ. Nǔɖé kpékpé ma yi. Osɔ́ ɔ́ sú ma nǔ ɖu to mɛ. Yɔkpɔ́ lɛ́ɛ sɔ́ gɔ yěɖée mɔ̌. Axɔ́lú sín vǐ ɔ́ sú kpakpa ɖɔ émí mɔ ɖɔ xó ɖé babǎ émítɔn kpó yɛ émítɔn kpó sí. Nyí yě lɛ́ɛ xó ɖé ma yě go ǎ. Babǎ émítɔn ma ka ɖɔ mɔ̌ ɖɔ yě ma dín lɔ sín do gbɔn axomɛ xó lɔ sɔ́n to mɛ. Émí lɛ́ɛ, émí wá mɔ din ɖɔ nǔ e è nǎ ba yi bɔ to ná yi nukɔn, mɛ ɖokpó ɖokpó yi xwé gbe ní hu tɔ́ kpó nɔ kpó kpowun. Ní hu tɔ́ kpó nɔ kpó. Ní hu tɔ́ kpó nɔ kpó. Énɛ́ mɛxó lɛ́ɛ yi ná ná mǐ tɛnmɛ. Bɔ mǐ ná nyɔ́ ɖě mǐ ná gérer, mǐ ná ba yi to mǐtɔn. Yě mɛ kpó ka mɔ ɖɔ mɛ lɛ́ɛ kpó mlɔ kplé mlɔ gúdo to mɛ. Yě mɛ kpó flɛ́n mɛ ɖokpó yě mɛ bɔ é nyɔ́ nǔ e ɖó nyɔ́ kpátákpátá. Bó ka nyí bɔ yě gbɔ bó yí ɖó ba yi yɔkpɔ́ ɖɛkpɛvú lɛ́ɛ sín gǎn. É kpɔ́n yovó ɖɔ responsable. Bɔ é kpɔ́n xó lɔ mɛ káká. Ó ɖi mɛ lɛ́ɛ kpó ko nyí ati xó ɖɔ flɛ́n tlóló bí yɛ wɛ. Ɖó nǔ lɔ jijɔ nukún bíá to. É kpɔ́n xó lɔ mɛ káká, nɛ̌ mì ka ná ba yi gbɔn? Yi wá lɛ́ kɔ yi xwé gbe. Ɖɛkpɛ ɖě xó ɖɔ mǐ te ɖɔ nǎ nyí kwɛ́ tɔn ka nɔ nyí, é nɔ nyí tankpinnú. Yě gbɔ bó ɖó mɔ̌ n'i. Ɖo xó ɖé kpékpé, xó lɔ tɛ ɖo dǒ glɔ́, é nɔ mɔ osin étɔn mlɔ ɖe tɔn. É wá lɛ́ kɔ yi xwé gbe, nǔgbó ɖě ɖɛkpɛ lɛ́ɛ jɛ xwé gbe, yě jɛ azɔn jí, bó jɛ mɛjitɔ́ yětɔn lɛ́ɛ nya jú jí. Ó wá kpɔ́n tɔn. É ma ka ɖó yi a? Sɔ́ kpɛví gbɔn yi étɔn ɖě ɖo jǐ, é ɖó jó e dó bó yi, bó gbɛ́ babǎ étɔn bó yi. Bɔ è ma sɔ́ mɔ, é ma tɛ nyɔ́ to e mɛ ɖe. Nǔnywɛ́ ɖě è nɔ zán lɔ lɛ́ɛ kpó babǎ étɔn lɔ sí wɛ nyí nǔnywɛ́ lɔ lɛ́ɛ kpó te. Ɖó babǎ ɖé kplɔ́n lɛ́ɛ kpó, babǎ lɔ ní è ɖɔ ní hu n'i. Émí ka hu babǎ lɔ, nǔnywɛ́ lɔ fítɛ́ mi ka ná sɔ́ vɔ́ wá mɔ te? Wú wɛ zɔ́n, ozǎn ɔ́ nyɔ́ ɖo fí ɖé. Zǎn nɔ jɛ mɛ fí ɖé. Ɖó xó lɛ́ɛ kpó mɛ è nɔ ɖɔ klé. É fɔ́n, é ɖɔ babǎ étɔn. Agbo ní sɔ́ nǔ, sɔ́ nǔ, sɔ́ nǔ, sɔ́ nǔ. Mi te tɔn fí mi ka jɛ. Ma ka nú mi ɖo jɛ nukɔn mi. Bó wá yi kpɔ́n nǔ kan totí ɖé mɛ, bó yi kpɔ́n kɔ́ do ɖé mɛ. Fí e mɛ ɖé kpékpé ma tɛ ná lɛ́n ɖɔ nǔ gbɛtɛ́ ɖé zǐn gǎ te, bó yi zé babǎ étɔn bó yi zé sɛ ɖó ɖo fínɛ́.